Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hab ib tsoom saib os. Hnub no ntxhais Thoj nyob zoo xyoo tshab 2022 na. Peb tsis muaj peb caug noj lawm los peb tseem yuav npaj pais nrog tshav pob hab yog vim rau qhov tias nyob peb teb chaws tuaj sab ces nws kuj ntshav covid hab tab sis mas yog yug zej yug zog lawm ces yug yuav npaj pais nrog tshav pob ua si hab na yom. Tsis lom zem lub txhia xyoo lawm, tab sis yuav tau pais txhaj tsim nyog khwv khwv ib xyoo ntuj zeg na. Kuv yuav coj mej txhua leej txhua tug los saib kuv tus nam tais tus ntxhais no wb pleev tshuaj yuav hnav qhov dluag pais nrog tshav pob yom. Hnub no hnub xab ib na. Wb tab tom pleev tshuaj ces wb pleev tshuaj tag ces wb mam li hnav qhov dluag na. Ua cas es lub niag rwb ua twg ne? Twb tsis tau pab tus kheej li os. Ces tsis tau pab tus kheej laib li. Yuav hais tus txhiaj nws ye lawm. Maj tuaj lawm. Lub pas keb twg no niam? Kuv yuav ua lub ib ne, lub ib koj tsis muab rau hauv no los? Lub niag muaj ib co nyeem nyeem, ib co no es xim, tsis, daim ntawd na. Saib wb pleev tshuaj wb ces twb tsis txawj pleev tshuaj li nws li, nws pleev ntej nws pleev laib lawm. Tsis txhua kuv. Tsam no ces peb khua tau na, khua tau ces tab tom hnav khaub ncaws. Tab tom hnav khaub ncaws. Muab lub zog rau kuv, peb mas kam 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 kaum moos tuaj, vim rau qhov tag kis no kuv ib khwv zog na. Khwv zog thiab. Kuv twb tau kaus mom kauj vab tab sis mas kuv tsis khwv. Ntuj, kuv tuaj pov kab plog mas nws yeej ciaj sia na yom. Tau lawm na, peb yuav pais lawm. Tam no ces peb npaj npaj ib tag kis no ces npaj tau lawm. Peb yuav mus nram tshav qaib na, nej mam soj qab saib os. Peb yuav mus nram peb lub tshav pob, tshav peb caug 2022 na. Peb ua tau zam zoo nkaus twb cov pob tsuas, tab sis peb twb hais tias zoo nkauj tshaj plaws. Peb yuav mus lawm na. Es mam sib ntsib dua, bye bye nej na. Peb mus nram tshav pob.